amangana ringeta abana baitu abo bari isiko ase erusa nabaigo amangana toringete nonyine into abo ibori amona abarendi gosabarari babana baiga abari isiko asama bokaito chingaki bunechiga agere tumanyanga abana baiga kibari isiko ngakibonete kwebugori mbwa kiechiri tubonete ko basomya gose ko basemi bakinene chimbwa chire chingia bintu kibiri babonete gukora bintu kibiri batabonete gukora ane mono mangana discipline into kwanire egati yebintu binde binge kegema igabondo omokatekista sibuga wikire aiga ase studio ngo chakatore chinkwana amonere ase chitaika ibere chuka chirebosyo igabono tobese gukuneke miniro ogetige gabu ase nkayo mogose 94.1 chinga kindo che ebono emerongo eronge bere na ibere stega chabu tokere chinse chi sano chabono mambi tumaiti mugakuyo akonya kongorra chisainiga hapa na pale karati kango na manya sungu kuligeri asugu kwanira kuru ngayiga igugu kwanira kuru ngakiole no taringa senkare gona nagende jikoni narora tiganda roserio mugakari kairu mukatikristo minto igorende goko ngaribaga ngende nyako yonjura nyako yakoroga te bachintobe toliko guriko nero ngori eyo gusanga rumo tigana manganu kuguriko igorna gote binga tigangende jikoni ndoserio mugako minto no nero ngori kamukamuga gagugore gepindi ajijasibe igo kora mirimo chikuni nagena nanyoro musubati ulio gotokorere ndagira taraika igo tiganda arabo master of kitchen njeboro ne master of kitchen guko nakoreto mu katikista chikoni alindu bwate radio oigorere radio bono oigwe asegenjo nimenete no bwata bachokoro bali rusa mu katikista na bwata mangana tete ko bakwanira basi ako gukwanira nona yakorengete buna bono mulindi bwa abana abo no nanje na bonde nsemo ya barindi sabana tigaye nso arie chirungurite so achintobe ngo ngingira nengora nimbategerere naende bono to baisa go swali ko nerunguri ko ranche obe makini mwanche motegereri omukatekisto ikirege gase studio asengenjo ye ebiro chitaikando chechigendrete kuminyoka nganchire egereto chake chinkwana cheito ejemase yamakura Kiss FM 94.1 inyoro igano murubulyo ubege teacher ditkorera ya Monday tariki 3 cyomotenyo yegano yoga ogatano na gatatu umwaka no yo 2026 mokatekista. Good morning Stengo na kiwago ki nabokire buya bantu asekwaro bantu babokire bantu kurunya burumba simbu yabale nyana asinaruete korwa rorigolian ya aliangararo abantu mbu yabale. Okay, yes. Karibu sana ase nkayo mugusi asumburu bege teacher ayano Kiss FM mbuya mono Stengo na very honored and humbled kovera nainwe na kovera naye guys studio elitukuwa na mangana arengete abana baito na endenga ngaki abana bagwente guchaka kulendwa bacha koba abana. Yes. Okay, nganchire bono nkweri bagiriga egero nkwanire batayari bagotegerete nabayigo na indo bamanyi amalietago nabanyore ngo nyatebo mukatekista sibuga. Yes. Bombe ngo abatise tuka gwere tari nkaho. Thank you very much. Umukatekista sibuga goyo igakoro kwa marieta ya kubwati igakoro kwa senior catechist sibuga Francis Lawrence Thomas Maria Nyaboke Stella amwana African amalieta imo katekista taba mange na yane narandeti samwea ekaro mufada antomete ekanisa asegete ngajigokora chibada ibere ekaro na kuana na kora mwete taoni asegete omuntu oyo makabwaterie ta Stella so ekara kurangeli nga Stella ngaitaba nga nam, that is my name abantu bakaligiranisa no musajo goitaba so when I'm using these names gongutumia malieta ya kuinyora tata oyo nyorete agasira gandiga mbwate miaka 12 na nyura mama oyu twaberete komo na nyura mwanjo nete lady Stella na yane igabanta ubonsi nabane pole bono nyasa itiganya ko batimuki ya asagia. Okay,
nga yibone gokore gasi bono iga sibogoyo iga gokore gasi asa kurukunga Ngong diocese lakini agokora ase a parish ekorokwa Christ the King parish re Gregoris iga Gregoris igere nene igechiete paka umupaka obogere maate na ndikanda paka Botende igo bono onde ensemo yokogenda kujia South Transmara sub county Lingararo so nongo collegas na ndekere chinga kichinde cheikire na acharie kanisa na nagenda Roligolian for mangana a peace and justice. Wow. Yes. Igo nalibia karibu sana. Bono getenda botugo chaka chinkwa na cheito. Yes. Asinge nchunga litukiri lero twaranga tigatukuri omukatekista asinge chandu watu bumanyi bwa mangana yo burendi bw'abana ankora umira negasi yako gukora nkora akwandira nkora umira na muri n'abana mwara abakwana mwatira n'iki semina asenkwana yane asengo gikokolera amangana indiscipline ninje nkwane munatobrose tie biombe na muno kiruse chiga munatokomera abana different categories twaba college seminar for 1 week or 2 weeks ngana kibakomenya asobugimobo abana baitu no barisiko asirusa aitu guchakira bono buna bono igonta getego chakira umusingi bw'abana tumanye go chaserusa bona yengalibaga onolibaga neliabo bona yengalibaga bono stengo igonta getego chakiraga Nyasaye ekera gutunga mwanya bantu gako mutunga sekin kiaye Nyasaye tali muliri Nyasaye no mungaini Nyasaye ne bintu byonse Nyasaye ne rotonga tekeregendo togutumeaga bona ekera tungo muntu yo gatunga to muntu perfect okoro ku muntu umuntu yo okoro ku muntu na Adam Adam ekera Nyasaye mwe test tatagete kumutongero mukungu nyone Biblia egoteba ngakabatongo musaja no mukungu lakini ngojoro chapter 2 kwanyoranga no agocha kurusia Adam orobarua tongo mukungu so what I'm saying Nyasaye igatagete Adam atuarokogania ekera atuarirokogania egere ajikomokonya no yakomoa asogokore gento tokurunga procreation bono ngayeme chande ko chakira intagete bono ntegerere stengoga emechando ige ko chakira asabanta bababere stengo onyoliro musani oya ekera nyoliro musani oyo ye bintombiro bitatu bigwende gwikiranigwa na ende bintebyo igonda gotebi ngoise konyore getabu tokoroka nga Tobit ekera konyoro mukungu oya Sara tachiete ncherende yonsi gatagite kumwinwa Nyasaye so asobogi mobo wabanta bababere ntubwate bintu bitatu ntubwate gento tokoroka nga spiritual amangana yeke moikaya yo kwenyora Nyasaye ntubwate gento tokoroka nga emotional no gwikirania birengereri byaino amo noyo mwaumerana ntobwate ngento tokuronga nga physical contact bono nekaro mukoumerana mune familia aso gukora mangana procreation aiga no emechande go chakira kwamanya konyora nga oyo bono nyomirwe oyo tokoroko mukungu no muinati oyo musacha ekero banyomanire nkweba baregente gege kurunga spiritual contact mbali kogenda masabo abantu abange go tokurigeria mangana tokoroka nga physical no emotional ntoliko so bone kero twachakira mangana aya nenjere toko ya chaka twayachake nchirembe bono ntagete go gotebiga stengo no yontegererete asobogi mobo bweito nemebere yaito netongire njira gitego coordinate igo stengo onye murasaba Nyasaye onye murakwana noyo moigwane muumirane ngakwa naende muumirane ncherembe igo mugoji gokora procreation yo mwana obwate chisemi chinke omwana ole aggressive ano chisemi chitu chigusirira bone kera mangana ya ikire no mugako oyo onye takobo mugako muya ogokobeka boronge ogokotayimuna mogokora asenjera yobwanjani omwana na bagokina indaria omwana yo nkoigware na bagokina obwato botantana so egente getanga niyo nyo tutagete korosia abana baito bagocha koba disciplined na enda abana baito barabaya tomboliri isuali nganje na koletebo injenga kina na nyomete mbwate 24 years konye tinda akora binte bineji seminage bono naja kumanya binte bilater nganyonga wikante bya abantu bande so abuno emechande go chakira bono omwana oyo otokire omwana oyo otokire ngakia gokorwa uise kurigeria basongo ekero omwana atokire omugaka nero kona kobera no omwana
igakomoretera chitoi ne bintu binde banyakogosoria omo develop obongo Yes. lakini into aba Africa igo mwana oyo munatoka igakobera na ng'ina naende munakobera na ng'ina umusaja tari tayale gochikorora omwana oyo gosikoreta obwanchani bonda omwana oyo chaka gotwara ebintu binde byechimba akiri bono mwalimu gose ne ebiticha bikogera bagakabamba ako bang'ina abana ya tari biticha is a lack of responsibility omanyete stengo omugaka nero ogwente kobera no mwana most of the time bale no mukungu oye nonyigwete igo ina case ogonyora omugaka arisiko omong'ina nero oreka ng'aki bono oyo ng'aki agochonyo obera no omwana oyo thank you very much intu muna abacatholic onye kora omucatholic ngoteba tore ng'a omugaka takore egasi edistance eetaneti chikilomita 80 nomong'ina oye lakini bona asa amang'ana ayande okonyonga omugaka akaresa akamenyete ase chingaki chintambe omanyete omwana oyo let me now tell you stengo Yes. omwana oyo riri muna abekunda arenda aria natagete go feel ewomuti ya tata omwabo natagete go feel obwanchani bwa tata omwabo igo tata oyo omwabo we advocate ing'onye embegeye yabeire omokungu oyo nyetari gokora gasi atambe chi weekend banyorana n'omugaka that is what we advise so totakore tibo ngoso atororo sana ime nje point number 2 yes omwana oyo gagokina riria achakire kogenda iga achakire gotara ake aye muno moibori omong'ina no mugaka imugwende korora omwana oyo imeyo omwana oyo muno mokungu goja kobo mokungu stengo inginta geteko tengo mokungu goja kobo mokungu omokungu program chitabwati uhusiano na mang'ana education chitabwati uhusiano na mang'ana yechisembe so no mwana oyo bonekera arigeretie ebintu ebyo Yes. igakoba attracted obongo bwaye muna buroboke bwagenda ase ebintu ebyo omwana ono oja komuimuka omwere gochia esukuru igegocha koba muno omonto ogwatire igena because yari ase esukuru are nechi program chiri arigeretie mugotwara nyumba aga nabyarengerete nabyarengererete egento kende kia gatatu dressing mode dressing mode enjero okobeka ogwesoka omwana oyo nkorigereria are ng'ang'aki mama esogete nkorigereria are ng'ang'aki mama akobeka chianga chire I went somewhere no musani one ekarutwarenge ngong'i gari eseminar twakorire agantebiere narobia menyete agantebi ng'a Mr. Francis let me take you to my home nkamoteba no twakora chi program cheito na akorire lesson yane Yes. naende nkwenda tore lesson saa 10 bono lanji twarire ongire bono ntagete kwenda nyesibi njage go prepare another lesson ngaja ya togendeka tukagenda togo ikaka iko na arane tie gento geteke kongusana muna twaswa nyumba muna na acha atinsa betie sauri na ronga studio mukali saba Ya, yangu saba tole. Nyasanya vere because inanya kwa soa segete ntali ko television ngo moelio ninjenza wemba television ga so rakini na saba ko rwali gesi nga nyasa ko ngoso nyombe yiga otoseseni ekero na ikaria omo ngina gato welcome it mukungoye ogo to welcome ligesi ali ogo chago nkwani ko mate wait gate na ligesi so murangwa ngasaba ekero na saba ngateba omulembo nyasa obase nyombe yiga na ndo seseni abantu benyombe yiga gotogo chikoikaransa agachaga nkwani lakini muna nkwania omwana agaikaransa tekeroga yes nero bwate remote
nero controller so ji program ji vale ko watch njia le program kyo mwana oyo ne ji program jire imorro no mwana oyo no anjite bono so ngatebyo mugaka ngaki can you change that program toligere gento kende kyao agantebinga mwana oyo itali kouru are you seeing that mami mwana oyo itali ko gakuru gakwetinera inzi bono ngotebyo mwana oyo let me have this remote omwana gakanza akarira sana bono ngoro cyo saliri omwana oyo ni no moiboli so ntagete goteba ngaba iboli ebintu birito gokora tutaraja kora umwe abana torore nga twakorere bintu ebiya bikomeki omwana oyo genda mone giseme na rule section yeyo yo gwesoka into bwate amangana ande ayaye gisimie sabana babanda banene technology yeye nero yare trobo kongwasa abana baitu nabo omwana akogende sukuru omo esimi yeye inkuwa na komo monitor anytime umanyenga program kistenga kuligereri ayege ntomanye tengo mwana esimi ngotumeale kumbo mwana oli munagoteka kwandale nyomba ali agikokora statistics yaye ere binta kuligeri nebi yao biribire ime yaye bitamokonye asamangana education so muna baiboli ntugwete kuligereri nga abana babaito ngentoki bakuligereria na ndinga kibagutumia ekwerende yiga yabo esimi mbayo babwata chisimia babiri batamanyiti bonanga good thank you very much that is omoiboli utari responsible stengo ntaketeko kotebiga abana bakora lakini at one given time utaketeko kora monitoring very tara ngakyo mwana yakobera nyombaga na koletie seminar yemo mugako yo magantebi ngabana bane nabo bakurara nyomba inje nabo ngororeta ya yogete omwana ino ale ngamotebi one day gendoro leta ye kero yogete nyona saa ine gose saa 5 ogende paketirisha oligere ligo zo motule gose na igore so oyagantebi ngate konyarekana ekero na chete kokolie seminar yakabere gantebe tingaki senior catechist you told me the truth you are very right ikona agenda nyomba ekerongo turo omwana ono munyaruka esa kobera maete ngango somale nkarorora ire bulere kanibolera munyaruko jotara irio negetukia biseti uburangeti are you getting this thing esa ulikuwa tebetenga ingende monite ingatura ta igora ngo kunege sierige kaigoka ngasoa nyomba diringo tuburo burangeti nganya negetukike bisirio mwana taiyo are you seeing that so ingobono bwata magosa no muibuli utaragenda gukora investigation chiaye na enda monitor mwana oyo na enda mutenga kya gukora so education yaito yaruo ya feri kurugabo egento kende ntakiteko gote bistengo gego feri education abana abaibuli abange twaira abana obosibole ngo mwana kamanyete kuligereria esimi omwana kamanyete gosomesa kare sukuru ayetori concerned because itomanyeti amangana gokora kwamanya konyoranga ntubwate gento tokorukanga academic education ntubwate gento tokorukanga experience yani ntakete gotenga chisemi chegetabu timate gosene chisemi mogochiruka ntubwate amangana yandi nagotebi yo chusi ntubwate amangana ndi tokorukanga wisdom abana ababaito mbagwenete gosomigwa n'abagaka inga gose n'abayiboli babo inga there is a difference etavauti nero kurwase chisemi chegetabu che class experience yaitokoro kochusi na wisdom so mwana oyo onyoro mungaini ase class nagwente ko eguru mwategerere amangana yobosemia a wisdom mwakurwase omugaka gose sabagaka karestengo ekera abana bari gukina gusenje kero nakinete abana kabari kugambiru na society ekero nabole tinga ninki abana bakugambiru na society iko nanyorete nga omwana omumura igakugambirwa na ise na sokoro yaye n'abantu bande abanene banga munaigo aise kogosa igagwituge sangere lakini ubone kero ko boli bagoteba nga kotete kugurumwa omuntu gocha kobo musacho muya otete kugurumwa omuntu ugocha komanya munakorenda mwaye lakini sai sitengo ndagete kwa na example sai omwana o aise gokunu sitengo omuntu tire court let me give you a simple example omoiboli oyomo omwalimu oyomo ndagete mention that secondary school igabwate to omwana ekeranyole tarasa magoso akamuchaba omwana oyo akamanya gosira yagatama pakaka omoiboli oleise
akaimuka no mwana uri pake skuru agatebio mwalimuga onye tutagitingo sibe chibesa chinkorange 200,000 onye tubwate 200,000 na nde bali no mwana uyoye onye tubwate 200,000 tumerane koti aya nakobutire skuru bono ntagite gukuburia mang'ana ya bono stengo omwana oyo mutene ine komo aye no muiburi no ole site yaye you are threatening this teacher omwalimu oyo nacha asomi omwana oyo class tikana nono gosomi omukatekista omwalimu unachanya uru omwana oyo asamagoso nacha mogorore so kwanyora ng'a baibuli twachangeire asoko gukwa abana baito so egento mwalimu oyo akorete igabete tamaruse agasaba omwibuli oyo amaru agatebi no mwana oyo nakogoserete nyabe yani omwalimu agosaba omwana mabera which is very wrong so omwalimu oyo bakagamba ekoti yabo ya pandi aria akaho omwibuli oyo 150,000 omwana yakaira ne skuru eyo wana ndate ko mwana ngoso mwana utasomiri buya igaroche nga ise na mwanjete omwali gatigete skuru akagenda akaruka so what I'm saying is abaibuli ntugwende ko swana nabalimu because abalimu aba nabo bagotogumeria abana lakini ntugwende gutigera abalimu aba discipline iko muibuli omuya igale gutigo omwana oyoye agende gosamotenga that is very wrong kwagosera omwalimu agenda aso omwalimu bakwana no omwalimu omwali atebyo omwalimu ngakira kini anaye ngwaetania aso omwana atali angwaetani lakini tigatore to omwana tomotenga nagosa na nje muchutie kiranya kemo let me give myself as an example on 2015 my parish priest kandusi asenarenge akangire skuru ekorogo Christ the King Academy abana abo bakoleje skuru na abana bangaini sana so ekrangire to abana bechiloya na abana ba betown ali ba church na abana babanta banene so abana nabo bale kole to skuru ali I was the principal e government ya kandi bana mbali kuitubiranya abana bako bagaided lakini ya mwana no mwana none Biblia egoteba ngomuli nekranya gyo komogorora kwa musariri so abana aba ekero bale kogosa I did one thing igona ali kurangiria omwibori na mweresa amagoso yo mwana ikoro na mweresa rogokora na igwa sentiments tiaye nkonyorogo ndenga bono rendo mwana oyo no mwana tikatomukorera 1 2 3 na mutaibona ngo kwa mwana oyo ogende nereka moberenera matukata tomukorera 1 2 3 omwibori oro ndenga yaya Mr. Headmaster na yokora muno gokora na motebi mimi as the principal here ndagete kurangiria omwana oyo busi bwao tomotebi amagoso kuruororo discipline so twakore no mwibori omwana oyo goja to komotebia magoso akorire twamugaidia twamutaibono tari aito goita na magoso to kurusio mutu so na tebio mwibori nkomo discipline tini komotiga mo discipline sa uri mwibori ara mwaka bobe na mutaibono twakorira yensaine linsa na omwana oyo ebinto getebia sana omwana oyo gakuruga bo munyoke getinga tinko irorera abande barora abana abo bagasoma omwana ore konyora magisi amake igare konyartiria ndagate baka improve so ntagete goteba iga asa abana babaito tubwate into baise gosoa ase egonde gete yabantu gete barosiria machiko abana babo bakari gisukuru aho chinene gose bakabarikireta balimu igonto gwente koranga abana babaito ekero barase sukuru ngo sikatura balimu ngo kwana tura balimu bya egento kende stengo ntagete gukwana igoro ya abana bono omwana oyo ochakire gosoe sukuru twakorere binte bibyonse inkyo muiburi yagwente gokora number 1 muna bono bakire rusaiga no tagete komanyanga omwana oyo mbantu kya gutara na barabo company ya saliria abantu abange sana peer group nabo konyora omwana oyo nero kare school abande mbalenka batakari school gose batakari boarding abande mbalenka ebigori byaye bono omwana oyo ekera koimuka gutara stengo ntagete gogotebiga otare no muntu omuriri tigango tetari gukumekyo bo mungaine gago komekyo bo muntu omuriri mono otare no muntu ora masikini kabisa tago komekyo bo munda gomo kwanda gutakabo kon so omoibori oyo nagwente kogaidia omwana oyo yenjere ngetari komoita nagwente komotebi ngomanyete muno korwe sukuru aria aye bintu gwente gokora neke na muno nagotebitinga ne professor gochakoba so that a company yembe te baise komoikera let me give myself as an example
Stengo iko na gotenga my father died and left me 12 years je nari ngo mumuro monene engakie yane ebibago mbia lenge maate bo machoga chache bale kunyoma naka onye kaseni ya oli taragotebia ali esoko chirogora alia bwanchinga bale ko nyoma naka umoise konka koirwa kwaegwa so abantu aba bajete bakalie barara lakini mbaliete ekarongo kora uchunguzi ko bajete bakaite barara bakanyesamba bakagekera echiza mochinde bagatukuta bagatiga nsemende para ase bali kulia abantu batanga abantu abalire barara that time igot kwale kuligi gumuno mumura kwa bwatwa nje bwe komanyene na bwatetu kuru nyomba bagacha abantu abange sana bamura bane na abanda batatamoke bakandusia uba kangira se kenanda gekale nanje tukwanda se binanda so ekero banyikia se binanda ebi I was given a lady na etu mwisiko muya sana na ina mwana ali kumulinga tenga mwisiko yuno muyale abongora ara muligeri sana lakini nanje temanga nayo so ekero na tengo ibona ro kuchikoba your wife ngabata that is very good bakabeka jisani timanye tikotenga ngode murante murambunise munangotenga so I became very humble bona muna wa very humble ikonta kuba pima abantu aba banene bonsinga nakibale so nkarangerio yolengo motenenelio le ku police ngamotebiga ono ikonta getonkobe esaulia na esocha onkobe ongirase enyombe washroom onyeteyo ongiri nyango cha matokeni nima yete ngatagoja esaulia no monene so esaulia ro monene agataiba libande ngaki omonto yo bwanjire lakini abwate yajereiga tigatomwe muntu gete omonto yakonga no musani one twale mumuro mwabo so ekeranga mumuro mwabo yo tukagenda gutiabwa matoke mingate mumuro mwabo iga bona aye tuguturumbuka guchimino mate bagoja bakonyora gugurumino mate lakini tengo tamaguchiroche ngatama nkaruo so muna natamanga ja pakaka ngatai my brother inkamotenga muna bagoja bako igoroba igorere uyo ole kondu nyuma lakini jetini ko so nyumba kaenda sita matoke nkabera matoke bagaja bakaligia bakoboli my mother akabatenga gakimwangitero mwana ngaimwangirero mwana na era tini ko motebia so naraba araba ise kweba batebinga na moiguo chira so the following day nkagenda bo mame for 3 days I came back budget konyora so ntagete ko teba ngabana aba ntogwente korora company ki bagutara nero lakini rende bono mwalimu squeeze maita oseneche shughuli twarechere chinyinge baibuli mbali gocha bamanye company yo mwana konyara mo ibuli gasoka ukimambia yenda gosene chiro yenda gosemo gondo chinsa gocha kwirana rindi na chamanya ngomwana uyo ngobaringenera. Thank you very much. Is your responsibility omanye to mwana oyo is an asset omwana oyo Nyasaye gakomwe to mo discipline spiritually onyo mwana oyo tukwana kumuira kanisa na bagutwara chigrupu chimbe lakini onyo mwana oyo manyete kanisa na abwata masikani asole no mwana oyo kero kuruka ngo mole instructions yevinda gokora na ende binte bibya yago korekero kwatire go ikomonite omwana oyo ngayagenda omwana oyo ngayatara elindo manye sagenda iga abana aba togocha twatiga bagenda ne chigrupu eli onkonyerukanga ogotatwara ogotatuaro bwanchani bwo mwana oyo Stengo Stengo egazi yawo yokogende jiro ingogokorere jire ngoso na abana aba bawo jire jiro ekaro ko batiga bachi gotarane chigrupu jinde kwa bakonyire ya so ntagete gotenga before utara tindiko gukani kwande jiro ayagende jiro onye gokwenda mugondo na abana bamba kwende koiru mugondo igo no tagete kuna liyo mwana nywane gasi yokurema tali ngere gakobere keki alika nabo mokwenda mugondo motore chao nya mubwate mukoruo roromo echinsa cha jogo gosoma ekero company ende gocha nabo konyerigire ngan company ki omu advice ngora ngana ki company yekoba so toligere ji company cha abana baito namba ende egosalia abana aba muna bono bale kanegente kekemo abaiboli abange ntubwato kogosa okona kogosererio mwana ngaki aye ngogo itande na ende tuliko mwaka wakorire ke ngogo itande kwarite kiranya tuliko mwaka omwana omanyangaya no muntu ogokwana na agenda akwana ino muntu bosa bikoro mbio gontagete gotebia abaibuli bantegererete chinga kiechiga diba gokogosereria omwana onyo omwana ogosire korate necessary lakini necessary ye to base kunyebekebe eobi because onye gokomuchabalero na mambio muchabe ngocha gotebale ngekiranya nelisaku akunara ono nimanyete mo father nare ngoroka father machoka
no musista mwese kuma no musista na basani bane bari bona karo twachete ngararo no musista uyo mwabo twarwete tugatara na barabo gutie sentende bona gutule gari ime umusista uyo gantebe tiga umanyete kare no twamenyeta ngararo bona tukurwe sente yenkwenda tukurukia situamenyete lakini twale kurwa twatumwa twagenda ngotenya tuguji twaji gutara twaji gukora 1 2 3 so mamo minto gale gutuita sana bono nyo twale gukora tukurwa twatebani no na father majokanga aes togochia tokogenda ndibiranya tuguji guitwa igo turarense tongondu paka tobe are you seeing that yes. Lakini rende keroba achite goso ikanisa bakanyoro mukatekisto muya akababekanga na kibakomenya ekeroba ruranga bona na asabe bale bakachencha igo ntubwate umusista na ndi ntubwate umufada so ntagete goteba stengo iga abana bamba mwente kogosererigwa onye gwatakire kuru discipline ayekaru discipline eisaine aine nsemo ya parenting igo munabona kirusa kiabeire iga abana babakirenka ngaki abana bekero bakirenka togokora abayibuli abange yes igago cywaro umwana tenga bali mu bali go kikumugambira umwalimu egasi yago kora isa quarter yende 3 quarters no mwibuli okokora igo mwibuli abana bakobakire rusa no wende wikaranza na barabwo omekie tamutebo intagete ko kwata istengo iga ege ntonkera ke mise tia so mu Africa kubwa basongo umwana ono musanio umwana no musanio ne umwana ono musanio ayo mwana one tegerera ngo tebi istengo listen to this catechist umwana oyo mumeki abo musani waigule muno ko mumeki abo musani ta kogosa goitania mangano ko motebi because number 1 ayamuna mogotara komo na mogotara komo kwa mugoda kenda tagete kwa mugoda kenda tagete mwakwana nere buya kwa motebi no mwana one tokole 1 2 3 omwana yagotanga my mother igaro musani one na nyanjete akiri bono ngiko mukoro musantari uchikonalira ya bono tiganko one example omuntu oyomo narororo obegeto omwana oyo musani ekera morosi omusani igo bagutara komo omwana oyo ekero bakuru nyumba oyi no musacha ngoteba bona tali umukungu umusacha ekero bakuru nyumba bagatigo mokorie gas omokorie gas yo yoko mopwe nyumba so ekero bagenda bagatara no mwana oyo akamutaria getigo etagoreta akamutebia togende torore chiombe akamutebi next time igonda gitinaye gugukino jo gutuga chiombe munechi chiombe chinechi ito naye akamutaria seja akamutenda gitinayo jo koba ne kwerende kabire ntagitinayo jo gutware gari muneye mbwate gutware gari yeiga goika bwezike onyanje munangwa njete okole 1 2 3 so ekero bairana amagoso na jita kabara kindini kunyaruka magoso aina mangana nyasaye omuntu yore komobwe nyumba agakora gasoka ese gasoime ese yekero yaswa enyumba ligere wet igatajana matobaria akarorekana mabarato ese kwenda kwanda muna yaetete bono muna bagucha nyumba omwana yakaligereria kubagoso nyumba akarwa gatebiseiga tata avuge sigwata chaimo kingoko guru izaka imuki okogoro akamatairigereria ndoche ese ye itogere nditogokobwa ese mane tajeta bakegatiga mabaratoga ayenga kiotara tigari baratona nje muna nata jirega tinda tigari baratoga izaka motebiga you are a genius akamubuli genius ningo omuntu okolengera limono nyasaye gagotonge tokolengera limono aina bora bise kucha kobanya one president ya Kenya iko bono sema bono tigango tebi akaleta amaje akaumura asegetiga akamutenya tinyi yanya tinya akamuteitacha liberatoria elikabo akamutebi gaiga iko yata chekerere amaje so inginta getegoteba omwana oyekerara ne tigo na iza motenga na tagete gutwale gari every time igari koros tigari okuna kogenda gendi at the end of the day gajite gosoma gatebisenga ne gari ntagete kugura number 1 so ntagete gotebinga ebintu birito gokora na bia abana baitu bagochi babugati na bagokobikurwa stengo in the house ntubwato bokong in this house onyaye by the way timaya digo seno nyomira uzengare goita irera kirere deona entekerere obantongo taimbali bakanyomire bali amo bono stengo nyomba iga obokongumbule boko jibwaba omugaka okuruko muinati amangana koruzio munuoye gochiase omukunguoye mukaye amekishwa ngamangana yonye ara mangana mabeta ya kwanesa abana abasikuise bakubwa tokandons that is very wrong
igo mang'ana aria bwate aramabe amere anyabeke ime yaye egere ayebweka muno mukungu nere mogende bedroom yaino muji gukwanira mang'ana ayo because omwana oyo munakolania tato mwaba gotebia mang'ana makongu kosa ayebweka gotebia tato mwaba mang'ana makongu now omwana oyo nene akobwati kurwabo omwana oyo nagende sukuru tari gusoma because na ikaria kitabi kirimo gukwana na jago kigotebia balimu nachago tabia bana bande ngonye gokomenya omong'ino gakarwe omwana na bagukina kamaite ng'omong'ino ekera agosire ne chindoe ngomwaka ekero nywana abana bande kubangosere sukuru ne chindoe ngobahaka ngolinge shati number 2 abana abanko barukatura marieta yes stengo na jangalani egentekemo to baise kweboroka omwana oyo erieta lyo omonto omwibi to baise kweboroka omwana oyo erieta lyo omonto okunywa amarwa to baise kweboroka erieta omwana omonto ogoita abantu bosago goseke bago nabo oyo mino ekero kwarokire omwana oyo timanyeti ng'aki ebinto ebigo chibiaba igokonyora ng'abana babange bagocha bagwa omonto nga muno oyo basareka so ntagete goteba iga omwana oyo okoroka erieta stengo onya kwamuruka sibwoga muroke sibwoga lakini mutenga sibwoga no mukatikista ole gokora 1 2 3 omwana ona bagokora ranyoro gusena ntiano kanyomera saka nyomire igaka gwatoko boku gotambe nje timanyete asege timanyete ner usega kure muroke erieta tibona tinkunga ingumanyaranga na thank you very much stengo abono ngonga inole gango tebiga stengo unonga na yuanti kwa ndore kwa mukwani ekero lakini bona ningenda ku mukwani umwalimu waseneli tukelima matukabere tingocha kumanyanga nakali muibi lakini ekero goyeta kogenda ku mukwani na njira abantu bale bagukwana nga omwana oyo goso omunyaruko oyo etano muyasana lakini tamayetinga ngina mokoyo nabwato kopoko gutambe ngina mokoyo amangana akorusio munu namabe sesembe nyangoli ntambe nyona na nabora iko ni time onyorolebo ikotete gotenga na chiabe nyokomoke onyo bwate bikorogete binde bibe to base kuruko mwana na endonye kwamurukiro mwana to base gotebi omwana ngaki aye igogwete iso gosaye igogwete sokoro yao ole goita bantu chinkundi sana omwana oyo kwamubundisire chinkundi na chiago cha goita mwana utakogenda with education igonta gete goteba nga matamusi ali to gukwana ase nyomba relation yao the relationship between you eye nateba nga spiritual ga iga stengo aye no mugaka mugwende gocha nyomba alia ekero mwaragere gose mutararagera murahira chisara chino abantu bande ngomboli bali ngachisara ningi chisara na masabo na benga muno gosororoka bande bagosorora utatiga batamedinga na masabo so nabo mogo ikaranza mwire chisara chino mwire savuli yaino mubeka abana baina sinyasaye ekero mwire savuli yo mwana nere nkolani ale ngaga igase nyombe ye iga na masabo mogo kora kurwa masabaya na mogo some biblia nabo murate byo mwana oyo monga tosomere biblia let me give another priest oyo ole my mentor a priest yeye no muindi priest yeye ekera alenge omwana omokogo nero mokogoti asenka ekero ise munagonde ise gari ko barangiri bachikwira gisara nangina aba muraba bande nabo bari gosunduka gati ye gisara nangina osunduka lakini akamuraka gago mo fado ye gago ntebiga ere gari gosunduka iso mobwata omosuno gotomo mina kweli baka kabuli nga kangonerete inkia gonsunero goto ababande taliko basuna bono muna ale ko musuna akaba very careful akata mama agosundo katali ko muguna ababande taliko bakuna akaba very careful bona akateba nga inje go ikambe careful ko ira chisara omweli akagende seminary ekeragende seminary agaika 10 years of formation atade kwa umusasi road akainyora ngane romo kokoti nkogenda alika tigatige akagenda ka ekeragenda kagatebi seiga igo nacha esauria na mama ni numweka mule ninjo mokogoti ninje ngocha kubalinda igo bono nachira abande bansi bagochaga bakoboli ngaki inki oyachireta aya batebi ngaki naye kwandangire tigochaga toje kora mangana isaka motebiga ayo mwana one ubogima bwa utaboli ubwane aya muna kwarweta aliye seminary meja seminary aye kugaja etete na manganao so ekranyo ngangwe etete ara kanyonga isuya tagete kurwanirira
tari nere umukaniri naenda akairana paka aria ya seminary akagenda agatebia abanene bali baye abanene abaye naende bakamwege susuru ngo guchakira form 4 agateba nabo nkogenda akerairwo ro for 1 month bakamurusio bakamulete sare kobera kabero musasiroti so gagontebiga igagontebi ng'omwana gukina guika akine as environment ere happy guika akina as environment ere welcoming guika akina as environment abantu babwato koigwa nokuya igo sitengo ntagete goteba iga abaibuli itangania alika of course yani parate yetabugati jikombo alika stengo nabo koigwa bororo lakini obororo bwa to bwe extend baka abana baranga kwabeire okay bwatira abo no mwalimu tomwe trizia wikiriga torentera mangana maya senjira yo bwingi alafu to kwera nanko yachitaika ikomichuka agere to kodre chinkwa na chitu chiri tukiriga lero mwancho moteri karanyora mangana maya senjira yo bwingi nyorega se studio gore na stengo muga kama mioro amono mokatekista sibuga nere jogendete gotosemi iguru yoburindi wa abana baito FM enka yomugusi FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi aya namangana maya asenchera yobwenge korwa Kisi FM enka yomugusi mo basomye mancha mo telebenka yomugusi jideka biretse tanire magechinze sana na machabona mugasa mangana maya Kisi FM asenchera ni yobwenge mo jumbe wense mo yebunga ya mukurweni yo kutoka me county Nyeri muskejo Kagushia ni gabe ko byare mambiare rona bo bisaba DCI Chabischa Royal Media Services ma yo kwagirwa ko batoka mangana ringite gusigita obisemense ya Kenya maskiga gushanigo aberu butuko bugima Chabischa Royal Media Services ma yego tebani nyamega yego tebekana buna ni abantu batamanyiri bamuganye disco Chabischa yento kirerete ko bwa gosoka kurwasa yo kobe kwa biara kwa eneo kuko chamega yo musikika gushoko kwana aso musangirikano yo mo ensemo ya Kieni iyi gutoka ime county ya Nyeri tukura Jumamosi na watobuna abantu korasoro gongora Mount Kenya ubarachiko mwakira chukuru murayibwensi ya Kenya umuske Dr. William Ruto asintunda ya kabiri nigo barachiye ko nyori gisureke nene ingana ya abiri ye kolenta librera amo na mobuli manene ime yense ya Kenya. And then this should also be done legally and constitutionally. The constitutional way of arresting in Kenya is by being someone and being arrested by uniformed policemen, either the OCPD, the OCS, or the DCI. And that must also be done under clear circumstances. I mean, an arrest which is done by hooded, masked, armed men, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night, is definitely something which is suspect. And considering that we're in this country where we have abductions and where we have disappearances, forced disappearances, you would expect that I would definitely be alarmed. And then this should also be done legally and constitutionally. Mo manyibo mangana gisiasa Balaki Moluku otabiribu na serikali ya Kenya kwanza nigo irabege kunyurwa asa okulia chira chinyingi napoiga sogutekirani wawe chire chyo asinga kichara chigwenerete kaukwana imambia rase kitasene kemo Moluku ni gatabiribu na chira chinyingi chyo chabete chikona no chasaba Kenya nigo chitarekirani wabu niga nire na gotabana mna no wonchurira kwa Kenya asobochole bonne buli bosyo kumanya burayi kibara chikochora ili kora ensi ya Kenya. Muraibe kema ya DCP Musikari Gashagwa nigo agendere ko mochia emerubiri ya serikali y'uburayi wense umusikibira muruto iyo robere tigo chugutwara bo gonchurira ekatiba entiro murayi wense ara chikochorwa
kurogwa kiro chikura amuna bajumbe abo barachiko chorwa ucha ase bunge kakwana ime kaunti Nyandarua musikiga shagwani gatebiribuna tibali guchia wanchira engani yunyali gwetiwa ase nginchonigo era bali n'abakenya libaga kurogwa chora omurayi libaga netina bayigo ko mucha omurobili ubumurayi bwensi ya Kenya o Vision 2016 na gotebabuna litangani niga serikali wandrate kuligiria emichandili abakenya babwetira na kuligia lichibu liaye. Semu ya bare kurasara wangora usiba korawa n'umuliki ase wizara y'ubuherania wamangana Steven Naisaboke nigo balirire yo guchia kugenderera kubatira na serikali ya broad-based weka umwaka w'ekiro 2032 bakuwa na chinga kibikara na timu ya kaunti ya Homa Bay abarayi abo nigo baruru kubule guchasa abarayi nabegaba n'enchi kurwa soro ngorwa gusiko batira na serikali ilinyale kubikira ria amagenderera libaganeti guchase bale nabo yigo serikali y'umusiki William Ruto guchiko chorwa sentunde ya kabiri ndi guchiko kura imirobili aho yamagenderera yabirege guchakia bwatania se kanisa ya Kayati kutoka ase district ya Kigati ebunge ya Nyalibari chachime kaunti ya Kisii niga wabukano mwichano maiga yaba ibiko bunana kuiba speaker Makondo nebimbo bindu butukubukira rero bakwenekege kole cyaba bwatania abo bakora wama nabalisi amona abadikone Josh Kirongo Kefa Musa Dennis Nyandusi nigo banekebuna nigo baikaye kanisa imambi yelitswera rero asama sabana mayigelo yekwaya yabagaka yobuhamo na nigo banyora buna Makonda unit speaker dichiyo asikanisiyo nanchomo atira iniga tialinga ndrato kwalira chikora kaisano naibire asenchera ne yobo ikranura tukirania semara tukira semesaite mangana maya tiretera nigo nguru kwa trizia busire Omoelio bwamangana maya asenchera yobwenge unaletwa sole na Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi. Egetaseni kia una mbeyemo Kisii FM. Yes, ikinigeta seni kia una mbeyemo Kisii FM 94.1. Murubili begeti karibu sana tuwasura sarandito ya gatatu na inde yo mwerio ditukeriga ria Monday agase studio na nagote biste inkono mugaka mamiro ntori ntutwe kayaja nigotore no mukatekista sibuga yogendrete gotosemya mangana bire tutikoro yo burindi bwa abana baitu mukatekista karibu sana tuwasura sarandito ya kabiri yechingwana chito ndete kwa steka ikomichoka agere togendre ne merubili ende ase studio nimeta mangano bwate na mange lakini dende naende nabo togocha gukubanga next time agero kwanya guchakira bwate chingaki asingincha mangano bwate nayo obo semia boiguru kigima. Yes, thank you very much Stengo ono ndate goteba iga ndate koboria barayi bechi kanisa chingaki echi cherusa. Yes, batwale induction seminars muna bono intwe aso mulengo bo Catholic. Yes, muna bono gisukuru cyabungirwe tuorganize abana bakogendese parish babero wiki nabone group ya PMC bakogendo babwata abalimu babo babasomi ng'abo Kristo ngakibole ngakibakomenya nandi ngakibagwende kurwa masikani ya saba iboli babo. Yes, ntobwate chigroup tokoronga WCA cy'abantu barabanene tokoronga waka Christian youth ababale 11 to 18 years ntobwate chisemina togutwaba igonta getegotebia jikanisa chionsi onyenjanya alikana na abaiboli baruo koboko abaiboli abange tikangotebinga na bakongtule omwana yakara kogende semina. Yes, taligo chikonyora chindagera chikaro fata takabugati chindagera fata tabugati ekiage lakini ngojitore twateba nga nyona bishop gorure gento geke kyo gwaka na babago chigokora chisemina na abaiboli mbagonte kurwe ndagera igekero mwatebi gunga karuo sino mutoliro bwe chingende karuo sino mutoliro bwe bituma karwe na ende ka abana be transport bagende ne sabune mintu biganerie bagikokora igwe semina iyo so egento kende ntagete gotebia abaiboli baito tigatumanya iga Nyasaye nabwate genta gocho kuburi Stengo
nyasaye nabwate genta kuba tari nga nyasaye igasinye tukogendera no butongi bwaye nyasaye nabare gutunga Adamu na Eva bagose abarusi atunga abande lakini nyasaye esa uri atongete na kabeko muikoye yere karwe enchenu igatebete nga gwikatubwatira na ase procreation igase procreation yeye nyasaye nabwatira iswali agocha gukuburia ingaki gwarende tabana aba egento kenenta getukukwana nekeiga chindagira tukuria chindagira tukuri stengo igonta gete goteba nga onde bwensi orase sabali yeye ya procreation aliye bintu gete ebire bironge mune bintu biria ngina Samson atebeti gwakoria mune bintu biria oyo nda atebeti gwakori John na kwa goteba nginta gete gukwana abaiboli bande mbale bakogenda segetiche kyotindete nontegerete abande mbale bakogenda gabu barasa mariyogo yogutindia abande mbale bakogenda gabu bale nobururu abande mbale bakogenda gabu yani asenjira gete taliengiya muna bono nanyorete madam ye megonde nganja ndegete intagete kogenda intigo musacho yo what ekanare gosomyo gembo 1990 but they are staying together ngamuboni ngyo gotigero musacho ko abana batatu agante ngo mugakoyo igareke bana bone igakorwe gasi ye cooperative esa gokora ojicha na madesto kweke kebungo igora yes ogende bawo nywe gento kiaye ogocha nyomba oja nechube ye mogo seibere tali gokwana kende okira igo na mwenda gero nyerige lioliga ekerari ra korire ogende room ya yali umanya gonta binga ngyo mujingo yokoliga bukango gwachirega ekerongo genda ujonte ngatano ono gutani uko ngakikwaba so because of this ikondo chenga this is very wrong ngotigande ngamutenga no kendo understand yetabia ikonta gete gotebia abantu litangani tutarakora kende gyonse esa abana abaiga tiga tumanyane stengo bono muno oreiga nakuboletiri ndali ngorwale pero nagoligereri so yani kero mu understand your person mu understanding omuntu oyo egento nkirangete negento nkiratagete understand ye solution yo gukora so muntu oyo so chindagira chiri tokoria tutige na endonye tokori chindagira chinde chimbe cyokonywa ndobese gutuma abana onye tokori chindagira chinde chisigara ndobese gusimoke sa abana lakini sigara tindi kwa advocate nganengiyere esa uri gento kalingo itakira umubere so ebintu bitito gukora stengo tobitige in front ya abana totwara obwanjani na ende karo twanjira abana abaiga tokobera na barabo togotara na barabo abana barabwo igo bakwega chimbu cheito baba bantabaya tutakora tipo stengo nyasaye ngo chagotoboriare amaswali tutakore ntagete bono gochikokorere conclusion abana babaito eserikali njajete gekatenga kiranja ngetuka gontagete gotebanga na bibia saliri gisukuru chigosambu abana aba onyendiria nyarekana ikiranya keretwe na ende kerugwa senjirengia egento kende ntagete gokwana kyo mwerio abaibori aba n'abarimu batwale gento tokoruka coordination na kwa goteba omuibori no mwana no mwarimu babegentekemo ingoteba ngalende abantu bande bari twasomete na barabo ase sukuru timba ise konyora omwana professionally bwo musani ono lego sieka lakini rende bono byaliro omwana onyomire ekerago je class menja ko motebinga aye nabo gwete iso muna gasiekirega that is very wrong igonta gete goteba nga to twaro bwanjani gati ya baiboli gati ya abana na abarimu twateberane no moiboli arwege ntokeli omwana aga neriko chikokorere gasi esukuru yes aruonye ne bitabu biganeiria mugorere bitabu bisaine onye ne school fees yagenda aka ne school fees isaine omwana tana goike sukuru na goseri gukoirana so ekero twakorire iga twabeire abantu to responsible nyoanya sai na bago to sesenia samanga na yons igonta gete gukora sitenge sauri chinze jikwanga tiganya sago sesenie asogo jikago cha se studiga I'm very humbled wono nare gogo sabali bagelimo kuna akorire conclusion yeyo nongeri baga nkwani abantu nyona ni 10 ikomi umanye toyo no mwalimu wasoma sana mwalimu ikomi otara batano kibaba bange otaragenda se abantu abago gukwani ndete kuburi chisimi bere chyoka cyabatekereri egere nyiunga ningori orenga se chinkwane chigacheri tukuria rero ngigwesomire gusege nto commentera chisimi nibere chyoka koranje 0706181822 enere namba eya moto gotumia twense bangina nabagaka nonya nabana enkayo mugusia lo ara enkayo mugusi yes tengo mbi yamana sokola nto mwalimu yo ara esire biona na mategereire
Njeri chibuliane ndire na yanzi swali ndire na oyo mati ni kuguche kuruge chauri. Yes. Iswaliane na kubuli ne. Nora ndi umuntu orenjara. Mbuli njara nere kogera. Twachi koliki tibefa. Nabona abandi bakire kinsu kisi koko nyorore no murugyo akale gosenga tali nayo kale gose nganduga kale waite akamwana gose no oyimotigere tenkanere ina kibara ubarache kobaka. Good. Okay. Hello. Yes, teacher. Yes. Like my dear sister. Wa yidire. Ruganya ikati kisisuwagao. Ona inje nale goma pongeza kulingana na tere toligereria abana baito na bachire rusa chika. Nale ngikomendera abana bayibuli na abana bate bona bayira abana bande kanisa. Alafu na baba kwane rekero barenga ena reko urukwemba. Buya muno atinanyora mungina ga bagakamukari tageti gutusikira. Mungina nanda igana inje ngachyo kaje nale gotoka. Watokire bono baba. Baba bono ngwaneria umakatikista tata mbuyore. Buya ande mojeje. Tata igo amangana maya gwa kwanira abuna ategereire buya naintu abaiboli ngote tole twasaja. Nale gokoboliga. Ere buya omwana omosini niyo tara kongi bongo obekerwe niyo baterwe binto na kolikere libita bwene tiko basa abana bake buya mwana. Good. Yo mwelio enka yo mugusi. Hello. Yes, mwana. Yes. Tigancha akere elia mocheche manya gocheriria abantu bakare ko kolega sisiko. Mocheche igonta gete ko koira neliga nonde bwensi ontegererete. Esimine ya abana gosine ya abantu banene. Esimini nkego konyo mwana. Ekero nale ko rugoro Grigoris nanyorete omongino yo motukalina nere bosio obwato omwana otwegete omwana oyo esimie nene. Ekeraje tukonye kuno omwana agarerete. Ninkieke omwana oyo taragu omwana oyo gose nkwagurare ngira kintaratenena. Omwana oyo gana rigwa kurigere jibicha chiria. Igontagete gotebia nga onde bwensi obwate esimi anyetume ase njere ndonge tanyetume amunege ntokyo gokiri omwana gose gyoko omwana atume erinda kolegasi. Ari no omwana akonarera bweba ebimutunge tiago chigokora bwanje esimi etamokonye. Igosimi teribya mocheche. Naro oboli abuli swali ligia sana. Omoiboli oyo mongina kale gatali na inje sibuoga igonkale ko kolega si Nairobi abana batobiale tego tupatigire to monto gete igonta gete ko batebiga Nyasaye takoeti abana otigero monto gete igonta gete ko batebinga kamuranche bali mo gotigira abana onyo mokungu otire gatali takwana na abana ayo musacha abana bana bao abana aba abakungu aba baito nigo baresito yo musacha igonko baruke kiage kyo musacha nero bwata abana barabu bakolenda barosie mbege yabe ndonge so ayamuno musacha abana baba ono gwende koberna barworo muna bakoba. Let me give a very simple example very quickly. Engake ya monkurunde Nairobi nkanyore driver yemo inde motu togakwana nere igoro ya mangana familia ngakia abantu bagenderete ngakia abaikora bakoba konyo mukungu onestera tarasira so ekero tukuna kugamba agantegerera Cambodia ngikiagera gwante bya mangana ayo nande gwante nganko ndande kanisa nkamwereza akamanya gwante biga tigango tebiga amangana nare gwante biri muna abana bagoji bateswa n'abantu. Yes. Abana bane mukane gakwete nkanyoro mukungu omuya omokungu na boko muruka mukawa abande ngote barenga ekineke usina kwanire nje bono kanyoro mokungu obwata abana batatu inkamoleta nkamoteinga abana babane igobale babere na baba o batatu batoisanire bono mukane munakwa ayabone gentoko kora no kondendera abana aba na babao nkaira abana ba Yesu kuru muna naira abana ba Yesu kuru na babane nkwanda bare sukuru wonko burekeriero bareteru omonto yo magaja ngondenga abana bali bao mbali koragera na abana bali bo mukunguri igo bakobekerwo musolinze bali baragerera meza so ekero najite kogendororo catechist ingoika kamagoroba inkanyora abana bane go babekirenze no musoli na kanyama kama kamo abaye bare meza batumbere nyameri nkogora naende nje nkogora inkamotebinga gaki kwale kwanjosire ntarabo kulyo morongo ite lakini esa uliere botuko bange bintu bya ogende
agajigonzorora mambingarangiria bantu nkamoseri akagenda pakabona abana bane university vale ntagete bakoronya ngo gikorete umukungu ndete iko ntagete gotenga abantu batugutigira abana abakubasaria na ende tigandu example kemo umusani onoro ko ngire no sign ekaro na arikuruka najikorana na irana igantebe tigoro yo mukungu oya heto mwana stengo wairo mukungu omwana okumutigeire omwana oyo chire secondary mosocho form 3 omwana oyo gakobori ngina iga ngaitatare paka agacha gotebi ngina ngandigerie namba ya tata imorigi bagakwana ekara ntebe tina matendo to kwana mukungu yo moke tokoro tikurigi omwana oyo we went there stengo paka mosocho togo iko mukungu unigesigete tabyali onyore gokora ibintu byatinkumanya lakini tabyali timwana onde omomuro oyo ekaro twagamba twakora abayiboli bali bakamba goturwanda kinesa unasa bete tuabe tukaberwa no mwana yagajaga ikaransa seise omwana oyiga na motebeti ngarusi omwana oligaria arubo ngina rome acheka agende sukuru let me tell you stengo omwana oyiga eta matemu kurumosocho bono garo mwako gatatu atigatie myake gatatu ya etatu agosomere ngento mokoro gosenga ne neuro what surgeon ya agosomere gentekyo ekero omwana oya achete kai gasobo igatebeti iseiga abana baba makomoka banyaruka obegete primaria barusi obaire boarding bakaretu Don Bosco baitira abande nyabororo bare so ntagete goteba iga omwana okobera no muibori iga korora mangana maya kobuga isiko igo ntagete gotebia yo nyegukare isiko nande kubwanjita abana bao genda na abana bao narobi ali narobi onye gukobeka omuntu kubarera barere onye barabake onye mbali abake baire sukuru ndero ntubwate chisukuru chikorenda abana bake bairo orora abana bawo muna bagokina netabi bakoba engana yago yo mweri gocha so omwana ole isiko irusa engana yana yo mweri gocha so omwana ole isiko yo ntagete gotebi omwana ole isiko nga obogimobo omoiboli akomorose tali bwa moiboli obogimobo no bwao omwana oyo ole isiko manyanga tato mino na mamo mino nigo betiganete nabora agenda ogwa matemwa tato mina kwabere na isa kwabera lakini nyasaye tago kwabera esa uli omoiboli oyo bekira machanchabe omoiboli oyo bekire chianga gosekererwa igeruwe tosome aya muno ole isiko gaiga make your target bolinga ninkintage koba ekaro kwa bolinga ninkintage koba nyene president okora you are researching kaba president bagokora baba presidents elindo be komokia osome oje gokonya mwao chinga kichigocha esa ulia bible mbabwa tiburuti bagocha gutwatera muna batete kare njongo tayo moiboli ogotegerera tashinga kibine omoiboli ontegerete bono iga igontegete komotebiga tigao omwana oya is time chogosoma omoiboli tigao omwana ebintu biriaga ne dia sukuru omoiboli tigaro omwana oyo nkogenda ale kanisa omoiboli oyo tigerwe atwalere bwe kobwanjani noli musani oye omwanchi oye egera abana babalani nga na inchese ngoja gokina ngoja koba na wantagete komenya obogima bonga munobo elinda abana baitu bakonye nkwana libona abantu batatu wanda batano yes ngo wana tigada kwani Lucas maiteka kwani na Mary Kay kwani na bali bonse bajete bwona ali matanga na bali bantegererete kwani no mwana no ko Bishop Tiberius Unatigaka kwani na Thomas Bolina kwani na Lucas amona sokoro nyake bondo na gekonge motebi ngambu ya mono asetwa igete gali sobo na bategereri bonse bantegererete ganya saba sesenie twanjereti yeito yenka yo mugusi mbuya mono yinsinia catechist Siboga Francis from Ngong Diocese. Oyo no mugano bw'abakoro n'abakoronto kurwa Kisi FM namekenye bubara waleganirie omotegereri goja asomugano togojigo jaka kurigeria ase ensementangani igoro ya ababiria abamo bale gusafiri gwetera senjira ya ndege una endege yabo yagwete tibaji goika esafari bale kogenda abande bagakwa abande bagatigara bale moyo bali batigarete bale moyo bagachandeka erange kabalia enjare kabalia abwase bagwete lina ni mego ikabagachaka kolia abamu abo bali bakwete elinde bagenderere ekomenya uyo nomugano oikeranete oromoronge okorekanete omwaka 72 bashabiki amo na abaki enkoyo ya aragibi bari kogenda aga bari kurwa asenze ya uruwe kogenda azenze ya jire gokunana amona abamu abo
Ulende umurundi uri kogendia endege yeiga ekeraika agati agatewa ngarireria sarekire akaenena akagenderera n'orugendo na endege iyo ekagwa na abantu bagakwa egaje kubetereria abaiga bande batigarite bari moyo kuri abamwabo. Mwano yeiga ni gukwarganirwa na kurentwa sore amona inche mekenye bubara karibu. Yitariki 12 omutinyu 1972 mwaka uyo tukwibwa aze emigano y'abakoro n'abakoronto namano amashabiki y'ekigosori. Mwaka uyo naliye timu ya Gosori ya rugby korwa Montevideo iyo yamanyikaine buna